Улууска культура эйгэтигэр үс музей, 28 библиотека, 33 кулууп, 9 народнай коллектив, Бороҕоннооҕу оҕо искусствотын оскуолата үлэлииллэр. Бу эйгэҕэ барыта 397 киһи айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Быйыл Баатаҕайга, Найахыга, Бэйдиҥэҕэ, Уус Күөлүгэр, Дүпсүҥҥэ, Өспөххө, Бороҕоннооҕу оҕо искусствотын оскуолатыгар аҕыс эдэр специалист кэлэн үлэлэрин саҕалаатылар. 2019 сылга Россияҕа театр Сахабыт сиригэр сомоҕолоһуу, улууспутугар Геройдар сылларынан улуус үрдүнэн барыта 3713 тэрээһин ыытылынна. Манна барыта 181 732 киһи сырытта. Нэһилиэктэр сынньалаҥ кииннэрин иһинэн барыта 658 интэриэстэринэн түмсүүлэргэ, кружковой үлэлэргэ барыта 9223 киһи дьарыктаналлар. Ол иһигэр 1736 оҕо хабылынна. Улууспутугар үбүлүйдээх Дүпсүн Герой Егоров партизан Заволскай ааттарынан сопхустар тэриллибиттэрэ түрдүн биэс сылларынан Баатаҕай нэһилиэгэр олоҥхоһут Прокопий Наумович Соловьев Намыын төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах үбүлүөйдээх ыһыахтар ыытылыннылар. Ааспыт сыл театр сылынан биллэриллэн, улууспутугар нэһилиэктэрбит икки ардыларыгар икки бөлөҕүнэн арааран драм коллективтары көрүү уонна дьиэ хаһаайкатын конкурстарынан культурнай фестиваль ыытылынна. Кыайыылаахтарынан икки көрүҥ түмүгүнэн бастакы бөлөххө үһүс миэстэ Найахы, иккис Суотту, бастакы Бороҕон, иккис бөлөххө үһүс миэстэ Баатаҕай, Иккис, Бастакы Хоро, бастакы миэстэ Бастакы Өспөх нэһилиэктэрэ буоллулар. Көрүү күрэххэ барыта 1268 киһи кыттыыны ылла. Бээрийэ үс геройдаах Байаҕантай нэһилиэктэрэ Дьокуускай куоракка геройдар сылларынан биир нэдиэлэ устата араас тэрээһиннэри тэрийэн ыытан биир дойдулаахтарын мустулар. Улууспут эдэр талааннаах ыччаттарын сүүмэрдээн бэс ыйыгар Хабаровскай куоракка Саха Өрөспүүбүлүкэтин аатыттан ыһыах ыстыбыт. Ону таһынан улууспут Кытай Народнай Өрөспүүбүлүкэтин Хэйлунцзян провинциятын Фюань куоратын кытта сөбүлэҥ түһэрсии чэрчитинэн Фюань куоракка саха норуотун фольклорун уус-уран самодеятельноһын көрдөрөн билиһиннэрэн кэллибит. Манна барыта улууспут нэһилиэктэриттэн талыллан уон талааннаах ыччаппыт баран кыттыыны ыллылар. Үгэс буолбут Илин Эҥэр уонна киин улуустар культураларын үлэһиттэрин спартакиадата быйыл биһиги улууспутугар үрдүк таһымнаахтык тэрилиннэ. Манна биһиги улууспут культуратын үлэһиттэрэ алтыс төгүлүн кыайыылаах ааты ылары ситистибит уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үлэһиттэрин идэлээх союһун комитета туруорбут 100 тыһыынча солкуобай бирииһинэн наҕараадаланныбыт. Уус Алдаҥҥа тыа хаһаайыстыбатын уруккута уонна сайдыыта кинигэ Хомуйан оҥордулар Федотова Надежда Петровна, Федорова Феврония Гаврильевна. Золотая осень 2019 Российской агропромышленной выставкаҕа үрдүктүк сыаналанан «За информационное обеспечение в племенном и товарном животноводстве» номинациянан наҕараадаланна. Кииннэммит тиһик директора Окоемова Варвара Николаевна краеведческая работа Усть-Алданской межпоселенческой централизованной библиотечной системы с органами местного самоуправления статьята «Проблемы краеведческой деятельности библиотек. Материалы 19-го Всероссийского научно-практического семинара Российской сборникка бэчээттэннэ. Николай Савич Пестряков аатынан Уус Күөлүнээҕи федеральнай модельнай библиотека сэбиэдиссэйэ Марфа Анатольевна Пестрякова өр сыллаах үлэтин түмүгүнэн Гаврил Григорьевич Вешников Баал Хабырыс үлэтин олоҕун сырдатар биобиблиографическай ыйынньыгы таһааттарда. 2019 сылга үҥкүү коллективтарыгар улахан ситиһиилээх Бээрийэтээҕи Алаһа үҥкүү коллектива өрөспүүбүлүкэтээҕи Наследники Победы үҥкүү күрэҕэр бастакы степеннээх лауреат, Северная Радуга өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэххэ Гран-при, Друзья в Москве норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээлгэ үһүс степеннээх лауреат үрдүк аатын ылары ситистилэр. Төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт Куорсун улуустааҕы айар күрэх бары кыттыылаахтарын айымньылара өрөспүүбүлүкэтээҕи Чолбон сурунаал Чолбон сэмсэтэ сыһыарыытыгар хомуурунньук буолан бэчээттэнэн таҕыстылар. Күрэх кыайыылааҕа Иннокентий Петрович Попов оҕуруоттаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолары ситиһэн, улууспутугар өссө биир суруйааччы баар буолара ситиһилиннэ. Маны таһынан Российскай Федерация суруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Татьяна Петровна Находкина Танда үрэҕин суруйар айар дьонугар ыыппыт Танда уоттара уус-уран айымньы конкурсун кыттыылаахтарын хомуурунньуга кинигэ буолан таҕыста. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Илин Эҥэр улуустарын музейдарын икки ардыларыгар сылын аайы ыытыллар «Экспонат года» күрэххэ улуус музейдара ситиһиилээхтик кытталлар. Ол курдук, ааспыт сылга ыытыллыбыт күрэххэ Бороҕоннооҕу улуус историятын музейын директора Зоя Михайловна Белолюбская бастыҥ сэһэнньит анал ааты ылары ситистэ. Ярославскай аатынан Судаарыстыбаннай музей ыытар Сизых аатынан көрүү конкурска Улуус музейа выставка года номинация кыайыылааҕынан ааттанна. Бүтүн Россиятааҕы «Медаль в твоем доме» акцияҕа кыттан Москва көмүскэлин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт биэс удастабырыанньалаах биир дойдулаах буойуннарбыт Илья Бочкарев, Иван Харитонов, Иван Иосифов, Михаил Вензель, Иван Ховров тустарынан «Юный краевед» сурунаалга сырдаттылар. Улууспутугар уран уустар тарбахтарыгар талааннаах иистэнньэҥнэр, айар куттаах норуот маастардара улууспут киэн туттар сүдү дьонноро буолаллар. Быйыл сахалартан бастакынан Россия норуотун маастара үрдүк ааты биир дойдулаахпыт Мындыр түмсүү чилиэнэ Роман Ильич Готовцев Мындыр уус ылары ситистэ. Саха Республикатыттан норуотун маастара ааты Бээрийэ нэһилиэгиттэн Колесова Александра Афанасьевна, Бастакы Хоро нэһилиэгиттэн Бурцев Мичил Николаевич, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара ааты Куличкин Петр Дмитриевич, Окоемов Иван Иннокентьевич Мүрү нэһилиэгиттэн, Данилова Людмила Ивановна Баатаҕай, Томская Ольга Прокопьевна, Васильева Парасковья Николаевна Бээрийэ нэһилиэгиттэн ылары ситистилэр. Улууспутугар саха декоративнай прикладной искусствота өссө салгыы сайдарыгар Уус дьиэтэ республикаҕа бастакынан аһыллан үлэлии турар. Уус Алдан оройуонун дьаһалтата уонна Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин икки ардыларыгар сөбүлэҥ түһэрсиллэн, Уус дьиэтэ Бэрт Уһун нэһилиэгэр тимир уустара уонна Бээрийэ нэһилиэгэр туоһунан иистэнээччилэр филиаллардаах үлэлии турар. Маастардарбыт оҥорон таһарбыт оҥоһуктарын нэһилиэнньэҕэ тарҕатар, атыыга таһаарар сылтан Уус дьиэтигэр анал киоска аһыллан күн бүгүн үлэлии турар. Үлэлээбит кэмин устатыгар 69 маастар оҥорон туттарбыт үлэлэрин 617 тыһыынча 5 мөһөх 5 солкуобай сууммаҕа атыылаан дохуот ахсары ситистилэр. Олоҥхо биһиги улууспутугар сайдарыгар улахан үлэ улуустааҕы Олоҥхо ассоциациятын тэрийиитинэн ыытыллар. Председатель улуус баһылыгын солбуйааччы Михаил Васильевич Борисов. Ол курдук үбүлүөйдээх олоҥхоһуппут Соловьев Прокопий Наумович Намыын төрөөбүтэ 125, биллиилээх учуонай, эпосовед, Саха СССР наукатын үтүөлээх деятелэ Иннокентий Васильевич Пухов төрөөбүтэ 115 сылларыгар ананан элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Прокопий Наумович Соловьев Намыын Күн Ньургун олоҥхото кинигэ буолан күн сирин көрдө. Сылын аайы биһиги улуус өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыахтарыгар элбэх киһини түмэн илдьэн кытыннарар, талааннаах дьоммут элбэх ситиһиилээх, үрдүк кыайыылаах кэлэллэр. Ол курдук Нам улууһугар ыытыллыбыт 13 өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕар Уус Алдан улууһуттан 157 киһи кыттыыны ылла. Ол иһиттэн икки киһи чыпчаал аат, түөрт киһи бастакы, биэс киһи иккис, биэс киһи үһүс, тоҕус киһи анал ааттары ылары ситистилэр. Бу дьоммут кыайыыларын үлэлэрин түмүгүн бэлиэтээн, быйыл үһүс сылын улуус баһылыгын анал бириэмийэлэрэ туттарылыннылар. Саха төрүт дьарыгын фольклорун тарҕатар сыаллаах аартыктарынан айан бырайыагынан олоҥхону толорооччу Афанасий Петрович Бурцев Бөскөй Бөҕө өбүгэбит төрүт айанын сөргүтэн оҕус көлөнөн улууспут бөһүөлэктэринэн айаннаан бэс ыйын сэттис ахсыс күннэригэр Баатаҕа бөһүөлэгэр ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар кыттыыны ылла. Фольклор көрүҥнэригэр саха таҥаһын тигиигэ, кыбытык тигиигэ, чороон оҥоруутугар, быһах хомус оҥоруутугар Дүпсүн, Найахы, Арыылаах бөһүөлэктэринэн маастар-кылаастар ыытылыннылар. Алтынньы ый ахсыс күнүгэр биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ 95 сылыгар уонна 2022 сылга биһиги улууспутугар ыытыллыахтаах спортивнай оонньууларга диэри тыһыынча күн хаалбытынан бэлиэтиир улуус общественноһын барытын түмэр түмэр күн тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Алтынньы уон сүрбэ күннэригэр улууспутугар культура сайдыыбыт чыпчаала норуоппут үйэлээх үгэһэ диэн ааттаах культура декадата буолан ааста. Культура бары тэрилтэлэринэн 306 араас хайысхалаах тэрээһиннэр ыытылланнар, барыта 7898 киһи, ол иһиттэн 2375 оҕо хабылынна. Нэһилиэктэргэ 172, улуус таһымнаах 33, республика таһымнаах биир тэрээһиннэр ыытылыннылар. Дьиэрэй, Танда, Аргыс, Түүлээх, эр дьон вокальнай ансаамбыллара, Алтан Кыл, Виа, Чараҥ, Василий Николаевич Свинобоев аатынан Суотту, Тумул, Айыллан народнай театрдара, Кэскил студия, Бээрийэ, Бороҕоннооҕу ырыа-үҥкүү народнай коллективтара үс сылга биирдэ ыытыллар народнай диэн ааттарын көмүскээтилэр. Культура эйгэтигэр Тойон Мүрү мелодистар түмсүүлэрэ, Умсулҕан коллекционердар кулууптара, хореографтар ассоциациялара, Уһуктуу айар куттаах дьахталлар холбоһуктара, Олоҥхо ассоциацията, Мындыр холбоһук, Хомус, Оһуохай общественнай түмсүүлэр ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Тойон Мүрү мелодистар түмсүүлэрэ төрүттэммитэ төрдүн сылынан Тойон Мүрү тойуга концерт Дьокуускай куоракка олунньу ыйга үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. 2019 сылга Арчы туосчуттар Умсулҕан коллекционердар түмсүүлэрэ төрүттэммиттэрэ 25 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтээтилэр. Сырдык, сылаас дьарыктаах арчылар брошюра, Увлеченные умсулҕан кинигэ күн сирин көрдүлэр. Тойон Мүрү культура киинин иһинэн тэриллибит Күндүүнэ ветераннар ансаамбыллара 5 сыллаах үлэтин отчуотун ситиһиилээхтик оҥордо. Кэрэ эйгэлээх күндүүнэлэр диэн кинигэ альбом сүрэхтэннэ. Хомус түмсүү аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин кытта анал сүбэлэһии түһэрсиитин түмүгүнэн биир дойдулаахпыт, Арассыыйа үтүөлээх артыыһа аан дойду виртуоз хомусчута Петр Оготоев аатынан Хомус уолан күрэх, Хомус саха үгэһэ үөрэнээччилэр конференциялара республиканскай таһымҥа тахсан ситиһиилээхтик ыытылыннылар. Нам улууһугар 13 республиканскай олоҥхо ыһыаҕар ыытыллыбыт литературнай пикникка Тобуруков көмүс күһүнэ улуустааҕы Куорсун литературнай күрэхтэргэ уһуктуу айар куттаах дьахталлар холбоһуктара ситиһиилээхтик кытынна. 2019 сылга муниципальнай программанан оройуон бюджетыттан культура дьиэлэрин өрөмүөннээһиҥҥэ уонна материальнай-техническэй базаларын тупсарыыга аналлаах кулууптар творческай бырайыактарынан көрүүгэ 500 тыһыынча солкуобай харчы Баатаҕай Найахы Тойон Мүрү культура дьиэлэригэр улуус баһылыгын анал грана 2 миллион солкуобай Сыырдаахтааҕы айылгы сынньалаҥ киинигэр көрүллэн, манна эбии олохтоох дьаһалталар уонна кулууптар киллэрэн үптэрэ 462 тыһыынча 800 солкуобай буолан, уопсай суумма 2 миллион 962 тыһыынча 800 солкуобай көрүллэн үлэ ыытылынна. Биир Ньыгыл Россия политическай партия федеральнай бырайыагын иһинэн культура дьиэлэригэр оборудованиенан хааччыллыы хайысхатыгар Российскай Федерация уонна Саха Республикатын бюджеттарыттан субсидиянан харчы кэлиитигэр улуус, нэһилиэк дьаһалталара, культура управлениета бииргэ үлэлэһиилэрин түмүгэр 2019 сылга Тумул түмсүү сынньалаҥ киинигэр 896 тыһыынча 67 солкуобай, Бэрт Ууһун айылгы сынньалаҥ киинигэр мөлүйүөн 924 тыһыынча аҕыс мөһөөх 12 солкуобайдаах үп көрүллэн световой, звуковой оборудованиелар ылылыннылар. Онтон кииннэммит тиһик электроннай библиотеканы сайыннарыы бырайыагынан Биир ньыгыл Россия партия ыытар бүтүн Россиятааҕы конкурсугар Саха Өрөспүүбүлүкэтиттэн соҕотоҕун 160 тыһыынча солкуобай суумалаах граны ылары ситистэ. Государственнай бюджеттэн көрүллэр тыа сирин бастыҥ культура тэрилтэтэ конкурска анал ааты ылан Баатаҕайдааҕы Түмэн этнокультурнай киин директор Готовцева Людмила Романовна, Степан Степанович Аржаков аатынан Бэриэтээҕи библиотека сэбиэдиссэй Васильева Туяра Антоновна 108 тыһыынча 6 мөһөөх 95 сокуобайы тыа сирин бастыҥ культуратын үлэһитэ анал ааты Найахы библиотекатын сэбиэдиссэйэ Готовцева Айталина Семеновна ылан, биэһин 4 тыһыынча 3 мөһөөх 47 солкуобай суумалаах субсидияларынан үбүлэннилэр. Бээдии библиотеката интернекка холбонууга уонна компьютернай техниканы ылыыга 88 282 солкуобайынан үбүлэннэ. Маны таһынан Россия Президенин гранын историческай өйдөбүнньүктэри үйэтитии хайысхаҕа Найахы модельнай библиотекатын сэбиэдиссэйэ Готовцева Айталина Семеновна биһиги кэриэстэбилбит Балыктаах сэлиэнньэтигэр Кыайыы болуоссата диэн бырайыага кыайыылааҕынан буолла. Грант суумата 700 тыһыынча 4 мөһөөх 30 солкуобай. Культура национальнай бырайыагынан туризм уонна культура сайдыыта 2013-2020 сылларга федеральнай программанан билиҥҥи үйэ бары ирдэбилигэр сөп түбэһэр 668 сылы 16 суотай квадратный метрлээх иэннээх 105 көрөөччү олорор миэстэлээх Бэрт Ууһун нэһилиэгин Айылгы сынньалаҥ киинин дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Ахсынньы 9 күнүгэр Байаҕантай нэһилиэгэр иккис нүөмэрдээх Роман Власевич аатынан библиотека филиала саҥа 71 квадратный метр иэннээх саҥа дьиэҕэ киирдэ. Дьиэни меценат Михаил Романович Готовцев үбүлээн, көҕүлээн туттарда. 2001 сылга 1941-45 сыллардаах Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Улуу Кыайыы 75 сылын Уус Алдан оройуона тэриллибитэ 90 сылын бэлиэтиир тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Уус Алдан улууһун культуратын бары үлэһиттэрэ улууспут инники сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн айымньылаах үлэни-хамнаһы ыыталлар.